Амма өрүһүн уу суолунан сырыы саҕаланна. Бу күннэргэ улууска таас чоҕу тиэммит бастакы баржалар тиийдилэр. Амма улууһугар быйыл 78 тыһыынча тонна таас чоҕу таһыахтара. Итинтэн 10 тыһыынчата өрүһүнэн барыаҕа. Бастакы суудуна ыам ыйын сүрбэ алтыс күнүгэр тиийбитэ. Бэҕэһээ Николай Архипов аатынан баржа 2 081 тонна таас чоҕу тиксэрдэ. Сиһилии Лия Яковлева кэпсиир. Улууска быйыл 10 тыһыынча тонна таас чох Дьабарыкы Хайатыттан өрүһүнэн кэлэн сүөкэнэрэ былааннанар. Күн бүгүн бастакы баржаларынан 4 тыһыынчаттан тахса тонна чох кэлэн биэрэги булла. Эбии өрүһүнэн бу күннэргэ икки баржа кэлэрэ күүтүллэр. Амма эбэ туран биэрдэҕинэ, уу таһыма түспэккэ турдаҕына, үлэ да тэтимнээхтик барыаҕа. Уопсайа уунан былааннанан турар 10 тыһыынча уонна жидынан 16 аҥаар тыһыынча кэлбитэ. Уонна кыһыҥҥы зимнигынан 5 тыһыынча былааннанан турар. Оттон уопсай сыллааҕы потребностьпыт 78 тыһыынча тонна уонна бу остаток чохтордоохпут. Ол онно эбии ити былааммыт завоз, завоз былаана инник буолан турар. Чоҕу үлэтин Амматааҕы Саха спецтранс хааччахтаммыт эппиэтинэстээх тэрилтэ сүрүннүүр. Үлэһиттэр баржа кэллэ да күнүстэри-түүннэри солбуһа сылдьан үлэлээн аҕыйах чаас иһигэр сүүкүүллэр эбит. Билиҥҥи баржаҕа алта хамасал үлэлиһийдэр, икки погрузчик, биир эскаватор, биир автокран, биир бульдозер уонна икки сортовой техника. Ити биир баржаҕа. Онтон иккис баржа бүгүн кэлиэхтээх киэһэ. Ону миэхэ үйэ көхтөөхпүт сразу иккис параллельно. Уубут таһыма буллаанна билигин буягаҕа кыракый туох биэрдэ, подъем биэрдэ. Күн бэҕэһээ Маларга үөрүүлээх, долгутуулаах сонунунан улуус баһылыгынан үлэлээбит Николай Архипов аатынан буксир аан бастакытын таас чоҕу тиэйэн дойдутугар кэллэ. Ааспыт сылга Өлөөнтөөҕү холбоһуктаах өрүс пароходствота Николай Архипов сырдык аатын Ырты 731 буксирга иҥэрбитэ. Это буксирный буксир толкач. Ну и буксируем, и толкаем баржи, на, и на буксире таскаем. Сегодня многие просто машина едет, выходят, фотографируют, снимают. И все, и так просто с берегов в деревне проходили, все снимали. Ну, видят же название. Баржаны Николай Архипов чугас дьоно бииргэ төрөөбүттэрэ олус долгуйа көрүстүлэр. Оҕом аатын биэрэннэр улаханнык үөртүлэр. Эн дойдутугар үлэлээбитин ханаатылар диэн этэ. Эн күүһэ баарынан үлэлээбитэ. Оттон мантан ыл аайы кэллэҕинэ оттон дойдутугар эмиэ абырыы туруота буолла. Бэйэтэ да суох буолла. Николай Архипов буксир мантан антах Саха сирин бары муннуктарыгар, ол иһигэр дойдутугар Амматыгар хайаан да эргиллэ туруоҕа. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма.